Ga'naaiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic orqc. Naaiv diuh nzung se yiem wuov Singx Nzung Sou. Singx Nzung Sou se Ndaawitv Hungh fiev daaih. Naaiv Ndaawitv Hungh gorngv, Zien orn-lorqc buangv yie nyei hnyouv gengh orn-lorqc, gengh orn-lorqc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh duqv benx hungh fai? Fai weic zuqc ninh maaih nyungc-nyungc dongh wuov ninh oix duqv nyei? Se maiv zeiz orqc. Ninh gorngv, Weic zuqc Yesu njoux yie, yie zien orn-lorqc. Ziouv ganh nzaaux nzengc bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh maaih Ziouv ceix bun nyei zien orn-lorqc. Naaiv oix mienh muoz-doic mbuo ni, mbuo se gengh maaih zien orn-lorqc nyei fai? Ziouv nyei zien orn-lorqc caux naaiv baamh gen nyei se ganh nyungc haic. Yiem naaiv baamh gen nyei mienh nor, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo maaih baengh orn orn-lorqc se ninh mbuo hnamv taux dongh mangc duqv buatc nyei lengc jeiv, orqc se hnamv taux nyaanh nyei jauv. Ninh mbuo hnamv gorngv se gorngv yie maaih nyaanh nor, yie za'gengh maaih zien orn-lorqc aqv. Mv baac za'gengh zien nyei fai? Nyaanh se zoux bun mbuo kuh yiem deix, mv baac maiv zeiz zoux bun mbuo maaih zien baengh orn. Yiem wuov Ging-Sou Saa^lo^morn Hungh, Saa^lo^morn Hungh se benx wuov Ndaawitv Hungh nyei dorn. Saa^lo^morn Hungh se benx dauh hungh gengh nyei butv zoih jiex. Ninh gengh maaih cong-mengh gauh camv jiex dauh dauh yiem wuov lungh ndiev dongh ninh yiem wuov norm ziangh hoc wuov. Orqc, naaiv ninh fiev Ging-Sou, fiev cong-mengh waac. Naaiv liuz ninh aengx fiev gorngv taux seix zaangc. Ninh gorngv taux nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen maaih nyei se kuh morngh. Kuh morngh nyei a'leiz se haaix nyungc? Orqc, kuh morngh nyei a'leiz se maiv maaih haaix nyungc a'leiz, maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Orqc, weic zuqc ninh hiuv duqv zieqv duqv ninh maaih nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv maiv maaih haaix nyungc a'leiz. Zinh nyaanh maiv zeiz haih tengx bun mbuo maaih zien orn-lorqc fai zinh nyaanh maiv haih caux mbuo yiem yietc liuz. Saa^lo^morn Hungh ninh hnangv nor gorngv taux nyaanh nyei jauv. Orqc, yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc da'5 zaang da'10, Saa^lo^morn Hungh diex orqc, ninh gorngv, Hnamv nyaanh nyei mienh, nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, liuc zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv yaac kuh morngh. Orqc, mbuo buatc naaiv gorngv, weic haaix diuc nyaanh maiv zoux bun mbuo buangv hnyouv a'hneiv? Weic zuqc nyaanh naaiv zoux bun mienh nyei hnyouv mauv hnangv. Mienh gunv maaih nyaanh, mbuo oix gunv maaih gauh camv orqc. Hnamv zinh zoih nyei mienh, hnamv baamh gen nyei jauv naaiv orqc, ninh mbuo zoux gong kouv maaiz ga'naaiv, maaiz ndongc haaix yaac maiv haih buangv hnyouv. Naaiv aqv, Saa^lo^morn Hungh gorngv kuh morngh nor orqc. Maaih nyungc mbuo maaih yiem naaiv seix zaangc, Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv kuh morngh. Maaih butv zoih nyei mienh kungx mauv zinh nyaanh, zinh zoih maaih camv yaac maaih njien-youh. Weic zuqc mauv camv nyei hnyouv, zornc maiv haih dingc liouh, zinh zoih gunv hnyouv zoux kouv hnangv nor. Taux maengc guei nzuonx seix yaac dorh meih mingh. Naaiv mienh muoz-doic, yiem wuov Yo^han Sou, Ging-Sou orqc, Ziouv Yesu gorngv mengh nyei gorngv, Ziouv nyei njien-youh fai Ziouv nyei baengh orn orn-lorqc se maiv hnangv naaiv baamh gen nyei. Se hnangv haaix nor maiv hnangv? Orqc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam wuov mbuo jangx duqv nyei fai? Fin-saeng gorngv taux yiem wuov Matv^taai Sou da'5 zaang, orqc, gorngv taux njien-youh nyei jauv dongh wuov Ziouv bun nyei se hnangv haaix nor, se yiem gu'nyuoz cuotv daaih, mv zeiz gorngv yiem naaiv baamh gen dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv wuov. Orqc, ih hnoi mbuo aengx oix duqv muangx wuov fin-saeng gorngv borqv jienv wuov norm leiz-baaix faam daaih, dongh wuov mbuo muangx nyei ziangh hoc yaac bun mbuo za'gengh nyei zaah mangc gaax mbuo ganh gengh maaih wuov Ziouv nyei zien orn-lorqc nyei fai. Orqc, Ziouv Yesu njaaux nyei jauv gengh ganh nyungc haic. Se mbuo buatc nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv gengh yaac ganh nyungc haic. Weic naaiv orqc, mbuo cingx daaih hoqc daaih mangc Ziouv nyei Ging-Sou, mbuo cingx hiuv duqv Ziouv njaaux nyei jauv hnangv haaix nor se maiv hnangv mbuo hnamv yietc deix. Maaih dauh gorx ninh daaih benx zingh ginx, ih zanc ninh benx wuov fin-saeng yiem wuov jiu-baang zoux gong. Naaiv zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Ziouv wuov, ninh se benx Muslim. Muslim se ih jaax hnoi lungh ndiev maaih sic la'nyauv camv haic, maaih mborqv jaax nyei jauv. Maaih ziex dauh dongh wuov benx Muslim wuov, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo mingh daix mienh nor, ninh mbuo zoux horpc ninh mbuo nyei ziouv nyei hnyouv aqv. Weic zuqc mienh zuiz-mienh zoux waaic haic nyei jauv, ninh mbuo zuqc mingh daix guangc nzengc. Nor ih jaax hnoi ninh mbuo zoux nyei jauv gengh la'nyauv haic, maaih mborqv jaax nyei jauv camv haic, maaih deix yaac guai dorh congx mingh buonv mienh. Naaiv dauh gorx ninh zoux zingh ginx, ninh gorngv zinh ndaangc ninh benx yietc dauh dongh wuov hoqc doqc wuov Muslim nyei Ging-Sou, hnoi-hnoi nyei daux gaux. Mv baac nqa'haav ninh nyei nziex gorngv taux Ging-Sou nyei jauv nor orqc, ninh oix hiuv duqv naaiv dauh Ziouv nor, ninh jiez gorn doqc Ging-Sou. Ninh buatc Ziouv njaaux nyei waac gengh nyei ganh nyungc haic. Lengc jeiv Ziouv njaaux gorngv oix zuqc hnamv win-wangv nor, ninh gorngv ninh haiz gengh nyei mv mengh baeqc. Ninh doqc jienv mingh, doqc jienv mingh. Nor nqa'haav Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv. Ih zanc ninh zipv Yesu benx ninh Njoux Ziouv, ninh za'gengh nyei maaih zien orn-lorqc. Nor orqc, yie yaac fih hnangv nyei lunx nyei wuov zanc wuov, se ih zanc gox orqc, naaiv yie doqc Ziouv Ging-Sou, Ziouv Ging-Sou gorngv bun maaih njien-youh gauh camv zipv. Naaiv yie hnamv mengh baeqc, maaih haaix dauh a'hneiv nyei bun hnangv haaix nor haih maaih njien-youh gauh camv zipv. Nor ih zanc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie, bun yie bieqc hnyouv. Yie za'gengh buatc naaiv gorngv bun se maaih njien-youh gauh camv zipv. Orqc, mienh muoz-doic, Ziouv njaaux nyei jauv peix fuc haic. Nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo oix duqv muangx wuov fin-saeng gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou wuov, Matv^taai Sou da'5 zaang da'3 mingh taux 11. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov mbuo zorqv mbuo Ging-Sou daaih dangh mbuo lomh nzoih caux jienv fin-saeng doqc lomh nzoih, hoqc lomh nzoih mangc Ziouv Ging-Sou yiem naaiv oc. Oix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix-dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Hnangv naaiv mbuo koi mangc gaax Ging-Sou oc. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang jiez gorn yiem da'3 yiemc wuov mingh. Yiem da'3 yiemc ninh gorngv, Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv you-nzauh. Hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunv kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv, cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangv doic. Da'faam diuc, suonc hnyouv suonc eix, ninh haih bun Tin-Hungh nyei qaqv hinc cuotv oc. Hnangv nor hinc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo mau ziangh hoc naaic. Yiem Yaagorpc Sou da'4 zaang da'6 yiemc, mienh muoz maaih naaiv koi doqc mangc gaax oc. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh oix bun qaqv dongh nyiemc ganh zoux faix wuov deix mienh. Tin-Hungh oix ngaengc doix-dekc dongh ceng-hlo wuov deix mienh. Mienh muoz qiemx zuqc Tin-Hungh bun qaqv mbuo yiem mbuo maengc nyei fai? Yie hnamv dangh mbuo dauh dauh ginv oix Tin-Hungh bun qaqv mbuo, weic mbuo maaih suonc hnyouv suonc eix yiem Tin-Hungh nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo nyiemc gorngv mbuo maiv haih zoux nyungc-nyungc. Maanc sic maanc nyungc mbuo bangc Tin-Hungh oc. Jangx zuqc Tin-Hungh en ganh camv haic, bun yie duqv ziangh duqv 42 hnyangx yiem norm baamh gen. Tin-Hungh ndongc haaix longx bun yie, dongh yie mv horpc zuqc, yie mv zic duqv duqv nyei, Tin-Hungh bun, ceix bun. Tin-Hungh bun ziangh maengc yie 42 hnyangx ziangh taux ih zanc, Tin-Hungh nyei en bun mbuo oc. Hnoi-hnoi mbuo zuqc saauv Tin-Hungh en maiv liuz, saauv maiv zienx. Bun mbuo bangc gorngv mbuo norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc yaac yietc diuc bun yie hnamv taux Tin-Hungh nyei en camv haic, weic zuqc bun kuv jiu-baang, bun yie benx maaih buonc, benx yietc dauh mienh yiem naaiv norm jiu-baang, benx Tin-Hungh nyei hnamv haic nyei mienh muoz. Se naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv juix njiec bun yie. Ndorm-ndorm daaih zoux leiz-baaix, yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz dauh dauh mbenc hnyouv dongh mbuo daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo, bun yie ganh haiz jangx taux duqv diuh nzung dongh Ziouv Yesu hnamv yie. Se gorngv yie mv haiz gorngv Tin-Hungh hnamv yie, yie mv haih maaih hnyouv hnamv ganh dauh. Mbuo nyiemc ganh zoux faix naaic se aqc nyei, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv ei naaic, haaix nyungc douh mbuo ganh, yie ganh, douh mbuo ganh duqv longx. Mv baac mbuo se gorngv mbuo mangc buatc Tin-Hungh dongh zoux Ziouv dauh nyungc-nyungc yiem ninh daaih, mbuo se dongh hnangv benx yietc norm nziouv hnangv. Mbuo jangx taux Tin-Hungh hnamv bun mbuo, liuz mbuo se benx ninh nyei bou. Mbuo bangc ninh heuc mbuo daaih zoux ninh buoz-zaux, zunh kuv fienx fai tengx ninh benx borng-buoz mienh. Zien-zien mienh muoz, mbuo benx Giduc mienh naaic se benx ninh nyei sai-gorx yaac benx ninh nyei borng-buoz mienh hnangv. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang 13 yiemc gorngv, mbuo zoux duqv nyungc-nyungc se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mienh muoz, bun yiem Ging-Sou donv mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo. Nyungc-nyungc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Mienh muoz, faaux naaiv daaih taux Ging-Sou se aqc haic, kouv haic, yie haiz mv maaih qaqv, mv baac yie tov Tin-Hungh, Ziouv aac, mv zeiz nyei eix, mv baac tov Tin-Hungh dorh longc yie zuqc baengc douc Ziouv nyei waac hnangv. Horpc zuqc hnangv nor gorngv, tov Tin-Hungh ganh dorh yie zunh Ziouv nyei mengh, zunh Ziouv nyei doz. Naaiv se benx zunh hnangv oc. Mv zeiz yie nyei cong-mengh, yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zunh mbuox, taan mbuox mbuo hnangv, fih hnangv nyei. Nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ziex nyungc se yiem Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh yiem mbuo ziangh maengc. Yiem Yo^han Sou 13 zaang 17 yiemc ninh gorngv, ih zanc mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv, se gorngv mbuo ei jienv zoux ziouc maaih njien-youh aqv. Hnangv nor lorz duqv buatc njien-youh baengh orn, mienh muoz, yiem norm baamh gen naaiv. Oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh hnangv yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 33 yiemc, mbuo oix zuqc zimh lorz Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Tin-Hungh se oix jaa ziex nyungc. Yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo baamh mienh funx maaih njien-youh, zoux bun mbuo maaih njien-youh baengh orn nyei jauv naaic, m'deix Tin-Hungh ganh tipv bun mbuo. Se gorngv mbuo lorz ndaangc Tin-Guoqv, Tin-Hungh nyei nza'hmien ndaangc, Tin-Hungh oix ceix bun mbuo oc. Tin-Hungh nyei zien leiz se nqamv maiv haih dongz. Ih zanc yiem Ging-Sou gorngv mbuo hiuv liuz Tin-Hungh nyei zien leiz bun mbuo daaih hoqc jienv zoux, se bun mbuo maaih njien-youh baengh orn. Yie longc norm qangx daux gaux tov mienh muoz njimv m'zing. Naaiv se mbuo mv zuqc mangc zaaix mangc mbiaauc, mangc wuov ndaangc mangc nqa'haav, mv baac bun mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac norm qangx. Daux gaux yiem hnyouv cuotv taux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh, yie gengh nzengc qaqv. Yie gengh maiv haih maaih qaqv haih laamz mingh da'nyeic wuov mbiec, Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie. Dongh haaix norm dorngx mienh muoz dongh haiz mbuo nzengc qaqv, maiv haih zoux maiv haih mingh, mbuo norm ziangh hoc meih mbuo gong fai hmuangv doic fai meih mbuo jaa fai, mv gunv haaix nyungc, norm qangx tov mbuo daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, tov Tin-Hungh tengx bun nyungc qaqv mbuo haih duqv norm bouc jiex mingh nyungc-nyungc, bun Tin-Hungh njang jienv daaih bun mbuo hmuangx jienv mingh. Nyungc-nyungc se bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Cingx cuotv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo maiv haih zoux mv nyungc. Mienh muoz, se aqc duqv bun mbuo haih nyiemc fai haih gorngv naaic se, yie tov zuiz fai yie jiem zuqc tengx fai, dongh deix naaic aqc duqv bun mbuo gorngv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, dongh haaix dauh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh baengh orn aqv. Hnangv nor se gorngv mbuo haiz zoux mv mingh mv baac mbuo ganh bangc mbuo ganh nyei qaqv, dongh haaix yaac caengx jienv mingh, hnamv daaih gauh aqc jiex dongh mbuo suonc hnyouv suonc yiem Tin-Hungh, gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mv haih zoux mv mingh aqv. Tov meih bun qaqv tengx yie norm qangx. Norm ziangh hoc mbuo longc norm qangx daux gaux, tov Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien suonc hnyouv suonc eix nyei. Tin-Hungh oix bun en mbuo, longc diqv dien qangx bun mbuo norm ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv meih nyei en gengh hlo haic. Yie mbuo gengh saauv maiv liuz hnangv Ndaawitv Hungh diex hnoi-hnoi saauv Tin-Hungh en zungv maiv liuz maiv jomc, Ziouv aac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei buonv-sin gengh mau haic, mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv tengx yie mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv, Ziouv oix bun qaqv yie mbuo. Yie mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex oc, bun Ziouv nyei zien leiz ziangh jienv yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo mv dungx la'kuqv weic naaiv baamh gen zoux nduov yie mbuo fai zoux bun yie mbuo haih caaiv ndorpc, fai zoux bun yie mbuo laaic duqv gorngv zimh lorz baamh gen nyei nyungc-nyungc haih zoux bun yie mbuo njien-youh orn-lorqc. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo duqv haiz Saa^lo^morn Hungh Diex duqv gorngv liuz, ziex nyungc dongh yie mbuo baamh mienh laaic nyei jauv ninh duqv seix liuz, duqv fiev njiec sou bun yie mbuo doqc liuz se yietc zungv naaic hnangv zunh nziaaux nyei bun yie mbuo, se maiv lamh longc zoux bun yie mbuo dangh baav hnangv njien-youh baengh orn. Mv baac cuotv liuz naaiv hnangv mingh yinh mingh wuic, sou sin fai zoux ziex nyungc bun yie mbuo maaih nauc nyei ziangh hoc, mv baac dangh baav hnangv Ziouv aac, yie mbuo oix lorz Ziouv nyei yietc liuz baengh orn dongh maiv jomc, zoux maiv haih nzengc nyei baengh orn, Ziouv Tin-Hungh aac, se Ziouv nyei waac zanc jienv yie mbuo hnyouv oc. Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Mv gunv yie mbuo zanc-zanc guangc Tin-Hungh, zanc-zanc la'kuqv Tin-Hungh, mv baac Ziouv meih jangx jienv yie mbuo zanc-zanc. Ziouv meih oix ceix en ceix fuqv bun yie mbuo. Hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv, tov Ziouv nyei dang benx njang ziux mbuo jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Zaangc Diex, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh gorx-muoc, dongh duqv haiz ih hnoi Ziouv nyei kuv fienx. Tov bun ninh mbuo maiv dungx hnyouv ngaengc yaac maiv dungx nqaeqv, maaih haaix nyungc daaih nqaeqv Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem ninh mbuo hnyouv oc. Ziouv Zaangc Diex, tov Ziouv ziux ih hnoi Ging-Sou nangh nyei ziangh jienv yie mbuo mouz dauh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo suonc hnyouv suonc eix yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien fu-sux Ziouv Tin-Hungh, maaih horpc fim dongh eix nyei juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceix Ziouv nyei guoqv oc, benx yie mbuo se benx Ziouv nyei zaux, Ziouv nyei buoz. Tov Ziouv ganh longc yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo gapv hnyouv guon ih hnoi nyei ziangh hoc dongh Ziouv bun yie mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei ziangh hoc naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Meih lorz baengh orn njien-youh, meih oix maaih sienx fim henv, meih hnoi-hnoi longc nzengc qaqv nyei daux gaux. Hnangv naaic yaac meih haih tengx sienx fim henv caux njien-youh, cuotv liuz zorqv nyungc-nyungc an jienv ziec-dorngh. Meih zorqv yietc zungv nyei ga'naaiv an ziec-dorngh liuz fai? Singx Lingh gunv jienv meih nyei hnyouv fai? Kungx maaih yietc diuh jauv hnangv, haih duqv fuqv caux baengh orn, se fongc horc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin. Haaix zanc mbuo gan jienv Ziouv, bieqc mingh taux njang nyei jauv, mbuo ziouc haih liemh zeih zipv zien baengh orn. Ei jienv Ziouv nyei za'eix, mbuo nyei hnyouv maiv mbungv mbienv, bun mbuo zorqv nyungc-nyungc an jienv ziec-dorngh. Meih zorqv yietc zungv nyei ga'naaiv an ziec-dorngh liuz fai? Singx Lingh gunv jienv meih nyei hnyouv fai? Kungx maaih yietc diuh jauv hnaangx, haih duqv fuqv caux baengh orn, se fongc horc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin. Orv, mienh muoz-doic, mbuo gengh yaac laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic. Nor fin-saeng gorngv taux orqc, mbuo nyiemc ganh zoux faix naaiv se gengh aqc haic. Naaiv se gengh zien haic nyei orqc. Naaiv hnangv naaiv nor mbuo se gengh nyei qiemx zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo cingx haih nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv mbuo haih nyiemc ganh zoux faix duqv nor, mbuo ziouc maaih Ziouv nyei zien baengh orn aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh, orqc, nyiemc ganh benx zuiz-mienh, nyiemc gorngv ganh maiv haih cengx ganh, ganh maiv haih njoux ganh nor, mbuo zatv hnyouv daaih lorz Ziouv, mbuo ziouc duqv Ziouv nyei baengh orn. Jiex daaih norm leiz-baaix faam caux naaiv mbuo duqv hoqc hiuv Ziouv Yesu njaaux nyei Ging-Sou. Naaiv se benx wuov Ziouv Yesu zunh douz daauh nzunc dongh wuov Ziouv Yesu zunh douz yiem wuov mbong, mienh daaih muangx buangv nzengc orqc. Naaiv aqv, naaiv bun mbuo jangx jienv Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv. Naaiv orqc, Ziouv gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Nor, Ziouv njaaux mbuo gorngv muonc nyei, gorngv mengh nyei, gorngv se gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv nor, mbuo ziouc maaih njien-youh, maiv zeiz gorngv qiemx zuqc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv orqc. Hnangv naaiv nor, bun mbuo lorz Ziouv oc. Liuz Ziouv Ging-Sou yaac gorngv Matv^taai Sou da'5 zaang da'4 gorngv, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv nzauh. Se orqc, naaiv mbuo gorngv jiex daaih daaih, maaih youh nzauh, nzauh caux mbuo zuiz, mbuo zoux liuz zuiz, mbuo haaix dorngc orqc, mbuo nzauh nyiemv nor, mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Da'5 gorngv, hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv. Hnyouv suonc se dongh wuov mbuo zatv hnyouv wuov orqc, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei, ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Gikc waac gorngv se ninh mbuo oix nzipc lungh ndiev nyei ndau-beih nyei a'leiz se, se gorngv mbuo zatv hnyouv lorz Ziouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo doqc Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo ziouc haih maaih njien-youh. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh ganh oix bun ninh duqv buangv eix. Gu'nguaaz orqc, yietv yungz cuotv daaih nor, ninh mbuo hnangv haaix nor ngorc nyorx, oix hopv nyorx, naaiv nyorx tengx bun ninh mbuo maaih maengc, nyorx tengx ninh mbuo hlo faaux. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo ngorc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv faaux, maaih maengc orqc, naaiv nyei a'leiz aqv. Liuz korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Nyei a'leiz se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo ziouc duqv zipv korv-lienh nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc duqv mienh hnamv mbuo nzuonx. Naaiv mienh muoz-doic se gengh nyei zien haic. Gorngv mbuo nzorng mienh nor, mbuo hnamv daaih mbuo haih duqv mienh hnamv mbuo nzuonx nyei fai? Se maiv haih duqv orqc. Mv baac se gorngv mienh nzorng mbuo, mv baac mbuo hnamv ninh mbuo, nqa'haav ninh mbuo bieqc hnyouv, ninh mbuo yaac hnamv mbuo nzuonx. Se Ziouv Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Mbuo zoux haaix nyungc bun ganh dauh orqc, zoux weic Ziouv, Ziouv oix wuic nzuonx bun mbuo aqv. Da'8 gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Se maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix nyei a'leiz se dongh wuov mbuo maaih hnyouv lorz Ziouv, oix zoux horpc Ziouv nor, mbuo ziouc duqv buatc Ziouv naaic. Duqv buatc Ziouv a'leiz se mv zeiz gorngv mbuo nyei m'zing duqv buatc. Mbuo naaic orqc, ziex dauh mienh dongh wuov ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac, ninh mbuo zoux ei Ziouv nyei waac wuov, ninh mbuo gengh nyei bieqc hnyouv, gengh nyei zieqv duqv Ziouv caux ninh mbuo yiem nor. Naaiv aqv nor, ninh mbuo za'gengh nyei duqv buatc Ziouv se yiem naaiv Ziouv nyei waac, Ziouv gorngv nyei, Ziouv za'gengh nyei hnangv naaiv zoux aqv. Liuz yiem naaiv da'9 gorngv, kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih njien-youh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh zoux ninh nyei naamh nyouz. Naaiv orqc, kuinx i bung mienh horpc hnyouv se kuinx mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Naaiv ninh mbuo ziouc duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv, mbuo maiv nyiemc Ziouv benx mbuo nyei Ziouv nor, mbuo maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc. Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen kuinx mbuo, bun mbuo caux Ziouv horpc. Nor ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei naaiv lungh ndiev duqv caux Ziouv horpc aqv. Nor ninh mbuo a'hneiv maaih njien-youh. Ziouv Yesu yaac a'hneiv maaih njien-youh haic, duqv buatc wuov mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Nor se gorngv mbuo naaic dongh wuov mienh dongh zunh Ziouv nyei kuv fienx nor, maiv maaih haaix dauh gorngv, O, yie gorngv liuz Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh mbuo bieqc daaih sienx Ziouv yie gengh haiz qiex jiez haic, gengh haiz mv a'hneiv yietc deix. Maiv maaih haaix dauh hnangv naaic gorngv orqc. Mv baac mbuo yietv buatc yietc dauh mienh jiex leiz, mbuo buatc mienh nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, mbuo ziouc za'gengh nyei a'hneiv haic, weic zuqc naaic dauh duqv benx Ziouv nyei fu'jueiv, mbuo ganh yaac duqv benx Ziouv nyei fu'jueiv naaiv norm njien-youh aqv. Liuz yiem da'10 gorngv, Zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih ziex dauh nyei weic zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv ginv oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv zuqc mienh zoux doqc. Mbuo duqv haiz zinh ndaangc yiem wuov Jaav-Zei Guoqv maaih hungh jaa zoux doqc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maiv kangv guangc Ziouv. Naaic Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei ceix fuqv bun mienh muoz-doic camv buatc orqc. Naaiv aqv za'gengh zien haic nyei. Gorngv taux mienh zoux doqc se mv zeiz kungx gorngv taux wuov hungh jaa hoic mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac maaih ziex nyungc zoux doqc nyei, oix maaih deix nor ganh nyei hmuangv doic nor, hnangv wuov mbuo duqv haiz mienh muoz-doic nyei zingh ginx, mbuo doqc wuov fienx wuov yie jangx duqv nyei orqc. Ninh gorngv taux maaih dauh gorx ninh maiv kangv sienx Ziouv weic zuqc ninh nyei muoz-doic gorngv se gorngv ninh sienx Ziouv nor, ninh mbuo oix zunc ninh cuotv, maiv bun yiem wuov laangz, maiv bun ndeic ninh zaux. Nor hnangv naaiv ninh ziouc gamh nziex maiv sienx Ziouv. Nor mienh muoz-doic, Ziouv nyei waac laengz gorngv mbuo gan Ziouv nor, mbuo zuqc hoic yiem naaiv sin zaangc, mv baac mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh orn-lorqc. Nor aengx maaih camv nyei, mbuo maiv haih gorngv nzengc aqv, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie hnamv jienv ih zanc orqc, mbuo mienh muoz-doic mbuo bieqc hnyouv aqv. Ziouv nyei zien orn-lorqc se haaix nyungc? Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc waac naaic nor, gunv bun fienx bieqc daaih orqc. Naaiv ih zanc yie maiv duqv bun nyei mborqv dienx nyei nzaangc nor, weic zuqc maaih deix mienh muoz-doic heuc daaih, mbuo nyei ziangh hoc maiv doix, mv duqv yiem nor, yaac maiv haih duqv caux mienh muoz-doic gorngv waac. Mv baac mienh muoz-doic haih fiev daaih, fiev gan Facebook daaih yaac duqv nyei orqc. Naaiv ih hnoi za'gengh nyei oix laengz zingh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei hoqc hiuv caux Ziouv nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei mienh muoz-doic haaix dauh mv gaengh maaih zien njien-youh orn-lorqc nor, bun mbuo mingh kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv caux Ziouv horpc orqc. Nor ninh mbuo yaac haih duqv maaih zien orn-lorqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Haih duqv fuqv caux baengh orn, se fongc horc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin. Haaix dauh haih gorngv mbuox yie, Ziouv gengh hnamv mienh camv haic, caux baengh orn njien-youh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc nitv jienv Yesu, maaih Ziouv Yesu zoux doic, gorngv mbuo zorqv nyungc-nyungc an jienv ziec-dorngh. Meih zorqv yietc zungv nyei ga'naaiv an ziec-dorngh liuz fai? Singx Lingh gunv jienv meih nyei hnyouv fai? Kungx maaih yietc diuh jauv hnaangx, haih duqv fuqv caux baengh orn, se fongc horc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin.